Ziveki nje ezingephi susela oko iPalamente yaphumeza umthetho ojongene nokuxhaswa ngezimali kwamaqela ezopolitiko, ANC sele ibhadula ngokwasezimalini. Akokokuqala ke kokuba abasebenzi be-ANC eLuthuli House babone befumana imali yemivuzo emva kwexesha. Ukanti ke esi sandi sikanongxowa jikelele uPaul Mashatile esithutyeleziswe kwamajelo endaba sizoba umfanekiso ngemhlanga kwaphela. We'll probably have to cut our staff by 50%, but those reports will come to the NEC. A lot of work has been undertaken. Comrade Phoebe is leading the process of restructuring and right-sizing. Ukanti ke usekela nobhala jikelele uvumile okokuba zikhona iingxaki zezimali kodwa ke waphika okokuba baza kugxotha abasebenzi. The labour law does not allow us to simply willy-nilly reduce staff by 50%. We have to go through various processes if indeed we make such a critical decision. Mhlalutyi wezopolitiko ozimeleyo uthi akothusi oku kuba kaloku abaxhasi baza kurhoxa ngoku bebengafuni ukwaziwa esidlangalaleni. This obviously creates the impression that the reason funding has dried up is that the motives of the funding were precisely what many of us fear they were, that people were using the funding in the hope of gaining influence. Nanjengoko urhulumente basemakhaya beza konyulwa ngokukhawuleza nje kulo nyaka, akwaziwa okokuba i-ANC izawukwazi ukugaya inkxaso kusini na xa uqwalasela umcimbi wayo wezimali. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.